Bizim patates Osman. Çünkü Osman da değil, hakkı. Ama orada o kadar uzun zaman geçti. Ya sanki mevsim geçti, ezberi unutmuş ya. Daha neler? Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. O kadar uzun zaman geçti ki. Nereden girecek? Osman ne? Vallahi hiç bilmiyorum. Ben vereyim mi son lafı yoksa girsin mi? Hayır gireceğim susarsan. Sus. Oyun. Süre.